chun nagel themsel uva, pen phatah cha nalah diu. Hiche hi kei thi jong leng phat khat le hung kilut nante Pathen. Katunu Lhing, Ningtinlhing katu ngai tahi. Numei hinkho nathei lou uva, nagel thei lou ahi. Numei hinkho hi khat ahung khan le kum 10 le kum 6, kum 7 ahung hile, anao ve hung pohdoh a, khat anaobu hung saldoh a, kum 20 ahile, adan chu ima behseh jong thei kha lou lai ahi, numei hinkho hi. Chule ahung ji nei le, pasal hatah vei thum kit nonga toh jongle jing le jun tha thei lou ahi, numei naobu hinkho dan hi. Ta, japi jalhang in thisan chu jakhum a adih mapha ahi. Anaobu keh a adih mapha chu iti hithei mong mong ding ham? Naoven kichip keh chu iti hithei mong mong ding ham? Deiman ngaiman hilouva musit tah a vohcha nou khat jong kibol ngam lou ahi. Katunu kibolna, Ningtinlhing kibolna hi apet tan thi le, koiman aning a kahet lou ding, ahung sodoh a, athuthim kangcha cha kiya a kidou ahi. Ama ajachat jeh a, ahinkho men dan hi, pasal khat beh anga kathi a, kaji nei a, kahi ding ham ti chu jong hung kigel lhon tin, ahivanga ahin jou lou ding jong akihen in, aman lhahom bih bih in ahing in ahi. Hiche gam a khu thi le, thi den le, uicha thia thi ding hin, hilanga anu apa api kom Pathen in ahin pui a, aman jong ahin gelkhoh a, in langa che ding, hiche phai a um lai uvin hilanga um ding jong, nikhat ni chun ding jong kin le dong akibol a nom thei hi. Hilanga um ding chu phatah tah in tum a, anu apa ahin pui a, hiche ka in hom a hi ka pensahna hi um mai ve, in jong lou jong anei hih ve. Ti ta hi lungset tah a nahon katunu hi nan bol uvin. Koi ham, mihem khat chu nao ahinna keh a, achunga noiya sedeh a, hiche ahing ding chu koi ham? Ajan hat men uva anu le apan cha hom tho anei a, ajan hat le lou lai toh jingkah nilhah busi neh aneh sah lhon a, mi athim vet sah lhon a, aman hiche thu hi aja ding jong thi toh kibang a gel a, a-imcha kheh a, adou le la thi kon ta a, ja jong kaja cha tapoi, kathang toh me tan seidoh la thi kitoh ahi, ima dang a thi ahipoi, hiche hi khothu le boti sana thi ahi, mo nan kinom ponte, nampi ho Pathen in vankot hong in lang, mel in hun lang, gam le lei nalap niu le, hiche hi kitahlang kit ding ahi nalai e, mon kinom ponte, mihem Pathen in ahin sem, dong chichan a, imacha asuse tong sem louva, apen thil anom jo ahi a, hichan gei lom lom a ahin dou va. Gopbi dau halhom sam, pa mel mula, tha hin. Tunia nangho kamcholna ding le nangho natohna dinga Pathen in ahu ahinsa ahi bouve, alhahom sa. Hiche chu ahi bouve. Ama hing ahipoi. An jong ana jipoi, kho thum chang angol lhon in. Anu le apan khanoi a dop dop vangin jong kaducha poi ati. Hiche chu ipi ham? Ihinpi jouse um talou. Akineh jongle, sunga laiya jong um talou. Ahivanga numei lungchang a chun pasal khat nanga ji kinei bol lhon lang kithil a kitin ti. Ahivanga hinaisai thei talou ahi. Hichan geiya hinkho che ahitan. Gam le lei ahin lhauvin. Mi in tin chang, mi in lou tin chang a. Akisem, akiphet jouvin, akol lele uvin. Tunin, hiche kapensahna in homa hung lhung ahile, akilim bol bol u ahi. Hiti chun nagel themsel uva, pen phatah cha nalah diu. Hiche hi kei thi jong leng, phat khat le hung kilut nante Pathen. Hamjang bo. Kipah behseh in tuni nahung u hi. Ipi dia sum nachoi u ham? Imitlhiu theng u thakhat ni chu me. Ipi dia pao nachoi u ham? Na gari bhara u keihon kale ding joh chu me. Kanei lou vang uva. Kimei lele ving ting nale tahtah u ipi dia Sikkim uva mitlhi nangtheh u ham? Lungdamsa hijongle nachung uva kakipah e, nampi machal hen, limso lang ikhu e. Hat hen, pha hen, van kon hin long o Pakai. Machal hen, gam le lei kila hen, hibang genthei, thisan a kicho e, sulen ngoi a kacho e. Pakai, phatthei hin boh un. Hallelujah, amen.